Ayŏng adơi gơmơi bơni abih bang met wa, ayŏng adơi ƀuôn sang khăp ing, dua ayŏng adơi gơmơi kiăng tơlơi tlaih čun. Abih bang tơlơi hơdip, reh dơ̆ng kơ ană ƀuôn sang ta thâo krăn, thŭn blan, mông tơlơi hơdip kơ ta rơpô ră anai. Yua anŭn lu ƀiă ta ƀuh ayŏng adơi plơi pla, ta ƀuh lu mơnuih thâo khăp kơ bruă lŏn čar. Lu mơnuih thâo ƀơ̆ng kơ ană ƀiă, tơ. Samơ̆ abih bang bruă tơlơi ƀơ̆ng, ƀôdah tơlơi khăp ñu ƀu ngă ôh či. Yua anŭn ta gleh met wa, tơdah ta rơwe lĕ ñu lĕ tuh kơ Ơi Adai gơ̆. Anŭn kâo pơmĭn hiư̆m pă lĕ, tơlơi pơmĭn ană mơnuih ta hmâo tơlơi đaŏ, ta tuh kơ Ơi Adai. Pơ mơnuih ƀu hmâo tơlơi đaŏ hiư̆m ñu mĭn. Mơ̆ng anăp ñu ƀă ană ƀiă, ñu ƀơ̆ng, ƀơ̆ng taih, ƀơ̆ng huĭ, biăt tih biăt anai, huĭ kar kač. Samơ̆ truh kơ prŏng lui raih tơgơ̆ yơh. Yua hơget mơi kiăng pơhiăp tơ ayŏng adơi ƀuôn sang, mơi pơhiăp tơ anŭn lĕ. Mơi kiăng či păng tơ ih, laih dơ̆ng brơi ih thâo khăp kơ ană plơi, thâo khăp kơ ană čô, thâo khăp kơ ană tring. Pă ta nao, pă ta dŏ, ƀing ih anăm wơr ôh lŏn ala, čư̆ čan, laih dơ̆ng ană ƀiă, ană čô ta. Anŭn tơ mơi dŏ ră anai lĕ mơi ƀuh lŏm ta yơh. Kơ met wa ayŏng adơi ƀuôn sang ta. Đuaĭ pơ čư̆, đuaĭ pơ ia, đuaĭ čar dih, đuaĭ čar anai, lui raih hĭ ană ƀuôn sang yơh. Thâo mă čem kơ ñu pô, mơak kơ ñu pô. Thâo mă găp ñu đôč. Thâo mă găp ñu đôč, ayŏng adơi ñu pô đôč. Anŭn ayŏng adơi ah. Anŭn kâo tơña ih ƀiă adơi. Yua hiư̆m ƀơi tơlơi pơmĭn ƀing ñu anŭn lĕ ñu đuaĭ mơ̆ng plơi pla răk tơjuă ngă sat. Laih dơ̆ng, nao hĭ pơ rơngiao laih ñu kiăng klĕ dơ̆ng. Hiư̆m ih pơmĭn tơlơi ñu klĕ hiư̆m mă ñu mơ̆n ñu hmâo tơlơi hơdip dơ̆ng mơ̆. Yuan ning mơ̆ kơ ñu tơ ih mĭn. Klĕ ngui ñu lĕ. Kâo bơni Ơi Adai Khua Yang ƀing ta lĕ ƀing tar ƀar arăng lŏn ala, wơ̆t lŏn dăp ngơ dih, wơ̆t čar Mi, wơ̆t čar Thái anai, wơ̆t Kampuchia. Pơ Kampuchia tơ kâo mơ̆ ayŏng adơi tŭ pơ Kampuchia, tơlơi rơngot ning ih, tơlơi čih tơlơi ruă tơnap. Ƀu thâo nao pơ anai pơ adih tah, jing tơlơi đuaĭ, lĕ kơ pơ anai jing tơlơi. Wơ̆t kơ ta pơ anai ăt mơsĕ mơ̆n, rơngot ning mơ̆n. Anai kâo jing mơi pô čang tiah mơthơr, tui ayŏng adơi kâo mơi pô mơ̆ng đưm đă đah hlâo, ta hmâo tơlơi đaŏ hlâo anŭn. Anŭn yơh. Tơlơi ƀu hmâo tơlơi pơhiăp mơkah ană phe djai, mơkah ană phe phung ôh. Tơ hmâo tơlơi truh rŭng răng kơ ta đa đuaĭ čar Thái, đa đuaĭ Kampuchia, đa đuaĭ čar Mi, đa đuaĭ čar Prang đa. Anai đa đuaĭ truh čar Mi lĕ anŭn, đa đuaĭ truh čar Thái, đa truh čar Kampuchia lĕ đa. Lĕ dŏ Việt Nam dih lĕ, pơhiăp hăng arăng dưi khĭn mơ̆n, dŏ sang krư̆ dưi ơ mơ̆n, ƀu đuaĭ tlaih ƀơi Thái, tlaih ƀơi Kampuchia, lĕ tlaih ƀơi Mi, ƀơi Prang anŭn, kret hĭ yơh đa lĕ. Tăm lĕ, pĕ kơnang kơ arăng, arăng ngă. Tlaih ngă brơi kơ ta. Sa čô mơnuih ƀă anak ví dụ. Ví dụ ta ƀă anak anŭn, ta ama anŭn, anak lơka anŭn, kơ wơ̆t ama, kơ lơka ama. Anŭn ta anai ta lĕ, ơ Ơi Adai, ta kơ wơ̆t Ơi Adai, anak ta ăt kơ wơ̆t Ơi Adai mơ̆n, anak ta anŭn. Anŭn pơ anak ƀu thâo kơ wơ̆t, ƀu thâo kơ pơmăng kơ ama anŭn, pơmăng kơ pô mơkŏn, pô mơkŏn anŭn năm dlăng dlăng yơh. Ta anai jing sa čô ama ăt mơsĕ mơ̆n ƀă anak, anak lơka, ta anak ruă, anak hlăk anak kơ wơ̆t, anak wơ̆t kơ ama kơ lĕ. Pơ ama ta anai, ta hmâo Ơi Adai, ta hmâo Ơi Adai, ta hmâo jrao gun, ta hmâo jrao brơi, mơnuih mơ̆n jrao. Anŭn yơh. Ta anai ăt mơsĕ mơ̆n tui duah hlơi, duah ƀing gơ̆ kơnuk kơna ƀing thâo phat kơđi, mơkra ƀơi tơlơi tơm dơ̆ tơm đơr. Ta jing anak, ta đuaĭ lĕ yơh. Anŭn yơh. Ta đuaĭ hyu anai ngă. Ƀu kơ wơ̆t kơ arăng, arăng thâo mơ̆n. Hlơi anăm mơkra, hlơi anăm jing kơ ta. Ví dụ hmâo mơdê ta, ta ƀu nao lŏ, hlơi anŭn nao lŏ brơi kơ ta. Anŭn yơh. Arăng kơ huĭ mơ̆ pha, tơlơi đang arăng lĕ hrăm luật anŭn arăng gơ̆ hlâo thâo hloh abih bang lŏn ala, arăng lŏn ala. Arăng kơ thâo nao brơi ala ta lŏ. Ta nao lŏ. Gơ̆ ƀuh yơh, gơ̆ hil lam lah, gơ̆ ruă pran tŏm lah, ruă Ơi Adai gơ̆ pŏm lah. Samơ̆ gơ̆ tam mơ̆ nao tŏm lŏ gơ̆. Lĕ lui arăng ngă brơi kơ ta. Tam lĕ mơsa anŭn. Tŭ kră ơi lah, tơguan anai gơ̆ yơh. Hlơi anăm kră, hlơi anăm jrao brơi ta. Mơ̆ mơ̆ pơm jrao, mơ̆ pơm kră brơi ta. Ta nao kơ arăng ƀuh. Ta ƀuh kơ arăng thâo. Ta ƀuh ôh, ta ƀuh arăng lĕ Yuan lĕ kâo kơyŭ ñu lĕ. Ta lĕ kâo ƀuh. Kâo ƀuh, lĕ kâo kơ arăng thâo, arăng kră, arăng kâo ƀuh, arăng ta lĕ ƀe, arăng lĕ djru đa, yơh, lĕ djru đa met, anŭn kơ thâo nao. Ta tơ̆ng tŭ ngă păng paih, păng paih kơ mĭn ta lui ê, ta kơ, anai kơ thâo nao. Anai kâo mơjing thơ ră tơlơi ayŏng lĕ mơ̆ tŭ đa đuaĭ čar Mi čar Prang. Ta anai ayŏng adơi ƀôn sang, ta lui met wa, lui ƀôn sang, lui lŏn ala, ta đuaĭ anai. Yua ta pŭm tao, ayŏng lĕ. Ta mơnuih hmâo tơlơi mĭn, lĕ hmâo Ơi Adai lĕ. Păng tơgơi lĕ pơhiăp Ơi Adai, lĕ nao truh čar Mi lĕ hmâo prăk, hmâo kak lĕ. Mơit ngă hĭ sang, lĕ anŭn hmâo hĭ prăk kak lĕ, hợp tác hĭ hăng arăng lĕ wĭt čuă hĭ ƀôn yơh. Anŭn tơlơi mơ̆ gơ̆ lĕ nao rĭm hrơi rĭm blan, anŭn yua mơ̆ gơ̆ lĕ anŭn čang kơ hơdip mơ̆ gơ̆, čang kơ hơdip ñu mơ̆, dua tlâo tơ̆ng ñu tŭk pơdih ñu thâo gum gôp, thâo črông sai, brơi prăk kak, yua ƀing gơ̆ kơhnâo kơhnăk gơ̆, gum djru, yua lĕ brơi, ta wơ̆t kơ ta đa, wơ̆t kơ đa mơ̆, tơlơi mơni, tơlơi mơyơr ta hmâo Ơi Adai anŭn. Tơlơi anŭn gơ̆ tam yơr, tơlơi tam mơni ta gơ̆ lĕ, gơ̆ čang kơ hmâo gơ̆ nao họp, tơdah tơ năm ƀut, nao hrăm čar anai čar adih. Kơ ană kơ ƀuh rơkâo ƀơi arăng ta ƀu dưi nao. Pô ta mâo prăk lĕ quản lý sang anŏ ta yơh. Mâo prăk ană, prăk kăk lĕ. Blơi lŏn Việt Nam yơh lĕ, blơi lŏn sai sang wĭt pơ sang ta yơh. Wĭt pơ sang ta anai yơh. Anŏ ta lĕ ñu lĕ soh. Mâo pô ƀuh kâo. Mâo pô lĕ kâo. Hil kơ ta. Hil kơ ta, hil kơ kâo. Mâo. Rĭm hrơi ñu lĕ kâo mơtiah đi YouTube lĕ kơ ƀai anŭn. Wĭt ƀơi Việt Nam dih arăng čĭk jrao kơ ta pô lah. Lĕ brơi huĭ kơ ta anŭn, yua kơ khăn diăng lĕ lơmang lăm dong, wĭt ƀơi dih kơ lơmông kơ čăč bĕm lah, čang kơ phai Yuan čĭk jrao kơ ta anŭn kơ thâo krăn. Yuan čĭk jrao ĕp ƀơi đơ ƀing wĭt. Mơnuih djai rŭ, rŭ djai lah. Lĕ ngui lah. Wĭt ngui ƀơi dih anŭn. Ta dŏ ta ƀuh yơh, ta kơ dŏ mơnŏ tơnap lăng anŭn. Anŭn ƀuh kơ arăng Yuan ngă kơ ta pô. Ñu pia wĭt anŭn ƀơi dih anŭn. Arăng eo ñu hrơi dua hrơi, đa arăng brơi e, brơi anŭn ñu ƀơ̆ng. Arăng tŭm jrao lah kơ ñu hơi lah. Ta huĭ kơ anŭn lah. Anŭn lah. Hil dơ̆ng mơ̆ kơ ta kơ. Lĕ dơ̆ng mơ̆ kơ ta kơ, pơthâo ƀuh anŭn arăng pơhiăp ƀơm dŏp pơgăm brơi ta anŭn. Ta tŭ ư mơ̆ wĭt, ču wĭt čuă dơ̆ng mơ̆. Anŭn ta đuaĭ anŭn. Đuaĭ truh čar arăng anŭn. Ta đuaĭ truh ƀơi dih gum gôp ƀing ta. Dua hai tơpul ta. Ĕp jơlan wĕ, mơ̆ng djru kơ ană ƀôn sang ta. Mâo prăk kăk lu mơtam ƀut mơtam, anŭn anŏ črông sai pơmĭn anŭn. Ta čang wĭt wĭt, abih bang ta hlâo, plei hlâo, lŏn ala dih. Kơ ƀuh rơkâo, kơ ƀuh kơ UN Liên Hợp Quốc, quốc tế mơkra, đing brơi mơtam, hơi pơtrŭn nao tơhan ling, nao gak lăng pơmơi mơtam yơh. Mơi trŭn dŏ ƀơi lŏn ala mơ̆ dih. Anai mơ̆ ta dŏ ƀơi lŏn ala ƀing ih kơ. Anŭn yơh. Pơk sang đăk mă ih kơ, ană kơ čô čai ih kơ lu mơ̆ hŏ, ană plei pla ƀôn sang ih lu mơ̆ hŏ. Anŭn lĕ kâo mĭn kâo ƀuh lah jing tơi. Ngă wĭt lông lah dơ̆ng, ngă điều tra, yơh công an điều tra dơ̆ng. Ta dơ̆ng, ƀĕ arăng čĭk jrao kơ ta, ta huĭ kơ arăng čĭk jrao kơ ñu anŭn ta lĕ. Lĕ anai hil kơ ta dơ̆ng, ruă kơ ta dơ̆ng. Anŭn jing tơi ƀôn sang ta lĕ. Tiăm lĕ hrăm đại học đa, đa hrăm lớp 12 đa, đa lĕ hrăm lớp 6 đa. Anŭn lah, anai lĕ kơ mơi kơ lĕ kơ arăng kơ đa, ƀôn lan dih ăt lĕ mơ̆. Đa čar Mi ăt lĕ mơ̆. Ñu mơ̆ hrơi mơ̆ mơthưr, ih mơtiah đĭ arăng đưm anŭn ƀơm thưr. Đưm thun kơ ngă mục sư kơ ƀơm đĭ kơ dih, kơ ƀơm mơtiah kơ dih, kơ ƀơm phai kơ dih. Lah. Ngă đại học hrăm lớp 10, lớp 6, lớp 9, lớp 10, lớp 11, lớp 12 đại học. Kơ mơ̆ mơtiah đĭ phai đĭ mơkiăng kơ ƀôn sang kơ dih. Arăng kơ ƀuh ruă pran jua Ơi Adai, arăng kơ mơtiah đĭ yơh, arăng ngă kơ ƀôn sang jing tơi plei pla mơnuih ƀôn sang ta. Arăng kơ rơ̆k kơđăl čăm piêng. Arăng kơ ƀuh ta lăm ta, arăng kơ wơ̆t kơ arăng kơ pô mơ̆ng ngă. Yơh arăng kơ đơi lĕ đa čăm piêng krư̆ arăng kơ. Chứng minh thẻ căn cước arăng kơ lui ngă ăm lah, sổ hộ khẩu arăng kơ ƀuh lah. Ta lĕ ƀơi Việt Nam dih arăng ƀu thâo ƀuh kơ gơ̆ rơnŭk, arăng ƀuh ta ƀar gơ̆ rơnŭk, UN gơ̆ ăt gơ̆ ta thâo ƀuh ƀar. Anŭn lĕ jing tơi ƀôn sang. Tui lĕ Yuan thâo khăp thâo pap. Ngă chứng minh mơ̆ čih sổ. Ngă chứng minh mơ̆ čih sổ, ƀu hmâo lĕ thẻ căn cước arăng kơ thâo hmâo lah. Lĕ brơi arăng kơ nao pơteng dih pơ pô anŭn, pô anŭn, arăng kơ anai ta khĭn, pơ ta tĕ mă ta. Nao krao ta pơ sang dŏ mă lĕ. Kơ lĕ, tlih tlan yơh, tơm anai Ơi Adai mơ̆n, jing tơi ƀôn sang, arăng kơ tui duah, arăng kơ hyu duah anŭn, ƀiă arăng kơ thâo arăng pô, đĭ arăng kơ pô, hă, lu mơ̆ arăng lĕ đĭ mă ta pô, ngă mă ta pô. Kâo ƀơm tui ƀôn sang, mơ̆ng kơ hrơi, kơ hrơi. Ƀơm kâo ƀơm tui, kâo ƀơm tui, yua arăng gŏ kơ anŭn dih. Lu mơnuih thâo ngă tơ, samơ̆ ñu ƀu thâo, ñu lĕ đôč ñu thâo ngă. Lah. Ñu thâo ngă, ñu ngă, yua kơ ñu ƀu ngă. Lah. Yua ñu ƀu thâo yơh. Anŭn lah. Anai lĕ hmâo Ơi Adai, hmâo Ơi Adai dŏ pơhiăp anŭn lĕ anŭn Ơi Adai. Ơi Adai kơ dŏ, Ơi Adai kơ, Ơi Adai kơ brơi lah kơ ta. Brơi anŭn brơi hră hiăp, brơi lŏn ala, brơi ih jan ih lim. Ta ƀu ngă mơtông, Ơi Adai ih plĕ kơ đah, brơi kơ đah, kơ thâo brơi anŭn nao. Hơwăt anŭn lĕ kơ mơjing pơ anŭn. Tơ đô yan kơ pơjan. Đô brơi brơi mơjeh. Ta mơtông tơ anŭn ƀuh tơ kơ lĕ kơnang Ơi Adai. Anai arăng čăm ta ƀu ta hmâo Ơi Adai anŭn, Ơi Adai brơi ta thâo. Anŭn yơh. Anai ta hmâo Ơi Adai dŏ kơnang tơnăn kơ brơi ñu dŏng pơnua ta, pơdjai ta. Tlaih lăng tang hlâo, tlaih lăng tang tlâo. Kơ Ơi Adai mơ̆ anŭn jing tơi ƀôn sang. Anŭn tơlơi kơ mơ̆ kơ ƀuh kơ duah đĭ, mơthưr đĭ. Čang kơ ta thâo ƀuh, čang kơ ta anŭn tơlơi. Lĕ ta hrơi ƀơi čar Thái anai ñu lĕ ƀăt hơp hăp hă. Tơlơi lĕ anŭn. Ih lơm anai lĕ jing tơi, hrơi tơl pơ anai lah, hrơi ƀuh mơ̆ kơ mơtiah mơthưr đĭ. Ih lơm lĕ kơ lĕ mă lŏn ala ta anŭn Yuan ƀu ƀăt hơp hăp kơ xâm lược xâm lăng anŭn dih. Anŭn anŭn jing tơi ƀôn sang. Ta đaŏ Ơi Adai lĕ čơrai đoàn kết phá rối an ninh ñu lĕ. Ta čơrai ta mơnam lah anŭn ƀu sang sa dih. Tơlơi anŭn tơl sang ta, ñu anŭn prŏng ta. Yuan klin lah. Anŭn prai ta. Anŭn mơi ta lah. Pin ta mơi Yuan lĕ. Yuan đĭ tơl sang ta, tơl tlia tlâo ta, čư̆ seng kreng tâo ta, mĭ mă neh nong ta dŏ. Anŭn lah ƀu jing tơi ƀôn sang kơ ƀuh. Anŭn mơ̆ kơ mơthưr đĭ mơtiah đĭ. Mơ̆ kơ tơmŏ ƀuh, mơ̆ kơ đuaĭ anai, ƀiă mơ̆ kơ đuaĭ lui ƀôn sang mơ̆ kơ đuaĭ yua kơ đuaĭ lĕ kiăng ngă bruă anai, đuaĭ kiăng mơdah tơlơi soh sat Yuan anai. Tơlơi soh sat Yuan. Mơ̆ kơ truh pơ anai lĕ. Mơ̆ kơ čang kơ mơthưr anai, čang kơ arăng krap đing brơi. Ƀing ih đa anŭn lu mơ̆ đa lĕ. Đô đa lu lu mơ̆ yua dŏ pơ Thái, kơ dŏ ƀuh dŏ sem. Lu ih ngă YouTube. Đa arăng lĕ. Ƀu anŭn arăng lĕ anŭn, anai anŭn đuaĭ hrơi mơ̆ anai anŭn. Đuaĭ anai ñu lĕ, anai ñu lĕ ƀu kơ hmư̆ hơčâo đa arăng lĕ, đa pơnêm lĕ ƀu kơ. Ñu ih lui ngă YouTube, UN hil. Lah. Anŭn kâo tơña kơ lĕ ơi, kơ lĕ ih anŭn hră hmâo yơh. Hră kŏp yơh. Pơ hiư̆m anŭn, pơ yơh ñu lĕ, hmâo hiăp ngă YouTube, UN kŏp hră ñu dŏng hiư̆m anŭn. Ƀơi lĕ ta lĕ UN hil. Pơ ñu, arăng kơ wai ră ñu. Arăng lĕ đaŏ Ơi Adai mơ̆ bruă mă ñu. Kơ phaih ƀă mă. Anai lĕ đaŏ Ơi Adai lĕ klôm hĭ biă tơ̆ng kơ, tơ̆ng kơ rai tơ̆ng. Hrĕ mơ̆ anai tơ̆ng. Hrĕ mơ̆ anai arăng kơ hlơi kơ ƀu čang nao Mi. Anai arăng lĕ nao ƀơi Mi ƀu thâo mă bruă. Anai arăng ƀu tlaih đôč. Kơ ƀuh hĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Arăng ƀu tlaih. Kơ dŏ ƀơi anai ƀu thâo lĕ. Ơ lah. Arăng ƀuh hơbâo hơbĭt lĕ nao ƀơi Mi tơ čŏng đôč ƀĭt ayŏng adơi ta lah. Đa lăn năm pe đa, đa ngă lu mta yơh. Đa ngă sơkê, đa ngă, ôh hơi, ană čơđai ƀe tơ anai ƀu thâo lŏ, ƀu thâo gum gôp ôh, ƀu thâo pơyơr ôh, hmâo prăk kăk. Anŏ ngă, anŏ ang, anŏ hmâo prăk kăk, sai sang ngă anŭn, anŭn hmâo anŭn. Anŏ pơđĭ pô, čan pô anŭn lĕ pơđĭ pô ayŏng adơi ƀôn sang. Thâo gum gôp, thâo črông sai, hlơi, thâo hlơi năm blĕ tơhĕ. Lĕ mơ̆ng anai anŭn, đa đang hĭ rup kơ yơh, đa kuai hĭ rup kơ yơh, đang đĭ kơ yơh. Anŭn dêh. Rĭm plư kơ anai. Plư kơ mơ̆ng Thái dơ̆ng, lơ kơ lĕ, đu nao wĭt pơdih. Yua anŭn ayŏng adơi ƀôn sang ƀu thâo hmâo Ơi Adai. Tơpă tơgơi lĕ hmâo Ơi Adai, Ơi Adai lĕ Ơi Adai kơ. Yua anŭn ôh kơ brơi. Ta hmâo thâo khăp, thâo kring pia. Hră Yôhan kơ lĕ, ƀing hmâo ao dua phet, ƀing hmâo ao kơ lĕ. Anai ta truh pơdih lĕ ayŏng adơi pơmăng tlôn lĕ, brơi kơ mơtiah rup kơ dơ̆ng. Brơi kơ ngă lu mta yơh. Ƀai yua anŭn, anŏ ngă, yua anŭn. Ñu pôl đaŏ kơ ƀơi kơ pôl ñu Yuan kơ kreh. Pôl kơ lĕ ñu. Anŭn kâo kơ ƀu thâo tơña ƀuh đah mơ̆n anŭn, ƀơi tơm bruă ñu brơi ƀôn sang ta ayŏng adơi ta dŏ ƀơi anih tơnap rơngot anai ta hmâo, ta hmâo, ta pơyơr hai. Ăp hning rơngot. Anai ñu kiăng mơ̆ng Thái ta tŏh sum ao ñu brơi prăk. Brơi ta tŏh sum ao. Ƀai anŭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Ƀơi ruă pran Ơi Adai, ih mĭn lĕ, abih bang ta. Đa mục sư ƀơi lĕ đa lĕ. Mục sư ƀơi ñu. Mŭk dua, mŭk tlâo, mŭk pă lĕ đa. Đa lĕ mơ̆ng Mi tơ trŭn hĭ mơ̆ng anai tơ yơh, duah mŭk mơ̆ng anai tơ. Yua anŭn lah, hmâo prăk pơyơr wĕ. Hmâo prăk mơgôp wĕ, hmâo prăk črông sai wĕ. Nao pơ anăp dih wĕ. Tơ arăng lĕ yơh ơi tuyên kơ lĕ nao ƀiă tĭng ur triu anŭn ƀu nao anŭn. Lĕ geh Yuan dơ̆ng lĕ. Ñu hmâo prăk trŭn hĭ pơ Thái kơ anai. Duah mơ̆ng anai ayŏng adơi ah. Yua anŭn lah. Ƀu ruă ai, ruă pran jua Ơi Adai ih tơ. Ruă anŭn. Anai hơi lĕ mơ̆ kơ ƀuh, mơ̆ kơ čăm. Ƀuh, ƀuh ƀing ngă djŏ anŭn. Ƀing kơ ngă djŏ anŭn kơ mơ̆ ƀuh ôh. Lui pơ̆i kơ Yuan tơ ayŏng adơi, lĕ kơ ayŏng gơ̆p djoi ta dơ̆ng anai, ayŏng adơi dơ̆ng anai, mơ̆ kơ rơngot lah, mơ̆ kơ lĕ, mơ̆ kơ lĕ mlâo lĕ, mlâo mơ̆ kơ mlâo. Mơ̆ kơ mlâo thom lah. Tơlơi anŭn ayŏng adơi. Ta mơnuih sui, Ơi Adai rơ̆k jing. Ƀơi abih bang ta đuaĭ hrĕ mơnai anai, đuaĭ hrĕ mơnai. Đuaĭ rơkâo kơ arăng, arăng kiăng pia, djru pia, lăng pia ta. Anŭn dơ̆. Mơtlaih pia ta. Anŭn ñu lĕ hmâo tơlơi, hmâo tơlơi kơnang, hmâo tơlơi pơmăng, tơlơi mơtlaih. Mơta hmâo tơlơi đaŏ anai, hmâo tơlơi pơmăng, tơlơi čang hmâo tơlơi mơtlaih. Mơ̆ng anai lĕ hmâo tơlơi mơtlaih lĕ, lĕ lăng ƀơi tlôn dơ̆ng lĕ ngă yua anŭn kơ ƀôn sang kơ ayŏng adơi dŏ mơ̆ng anai tơnap tap. Ƀơi rơngot anai yơh. Gum gôp 10 čô kơ čem ƀơi pơ Thái kơ tui mơ̆ lah. Kăn ngă lĕ ƀai. Ƀu ngă anŭn lĕ. Brơi kơ kuai rup kơ đang anai kơ ñu. Anŭn brơi prăk. Ôh, blơi mơ̆ dơ̆ng kơ anŭn. Ih mĭn lăng, blơi, blơi rup dêh. Ơ lah, tui tơlơi khăp, tui tơlơi pap, tui lĕ hmâo tơ ƀai. Kâo ƀuh lu yơh, ƀing pơ Thái anai ăt mơsĕ mơ̆ pơ̆i. Đaŏ sa yơh tơ ƀơ̆ng. Đaŏ sa yơh lĕ. Samơ̆ pran jua pơčot bruă, pơčot bruă ngă bruă. Ngă bruă cộng sản. Ngă bruă ƀuh ayŏng adơi mơtiah mơthưr đĭ anŭn, lĕ ayŏng adơi lĕ mơthưr mơtiah đĭ anŭn. Kơ ngă bĕ kâo kơ, mơ̆ng kâo hrơi tơ kâo ƀu mơdơi yơh hơi mơgŏ, mơ̆ ƀu mơgŏ ayŏng adơi. Met wa ƀu mĭn tơ mơgŏ, tơ mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ng kâo hrơi mơ̆ng tih anŭn hơi pah prăk lĕ, tơ mơ̆ lah. Hơi tơ mơ̆ pah prăk kơ kâo, kâo ƀuh Yuan klin ngă kâo lah. Kâo ƀuh Yuan klin ngă kơ ană plơi pla ƀôn sang kâo lah, krư̆ ayŏng adơi ƀôn sang kâo lah, met wa kâo mơduôn kâo lah. Tơlơi anŭn kâo hil ayŏng adơi, kâo mơtiah đĭ kâo hrơi. Kâo tơ mơ̆ lĕ hil kơ ayŏng adơi pô anai pô adih yơh. Lĕ pă kâo hrơi brơi dơ̆ng lĕ thun anai lĕ kâo dŏ pơ anai yơh. Thun tơm blan lĕ. Kuai rup ayŏng adơi ƀôn sang lĕ. Ngă ƀai yua anŭn lĕ. Amen lĕ. Kâo bơni kơ ayŏng adơi met wa kâo mơduôn. Bơni ayŏng adơi ƀôn sang khăp ing anai mơčih.